Tere päevast! Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis on meil siis teemaks ratsionaalavaldiste lihtsustamine. Et vaatame nüüd ühte avaldist, näete, see koosneb siin kolmest osast ja mäletame just raagi põhikoolistki, et kui on tehted murdudega, siis liitmisele lahutamisele leitakse ühine nimetaja. Nüüd selle ülesande juures on kaks võimalust, kas teeme selle korraga või teeme nii-öelda jupikaupa, see tähendab seda, et kõigepealt teeme ära lahutamise tehte ja seejärel sellest tulemusest, mis saame, lahutame siis viimase murru. Aga kuna nüüd praegusel hetkel on see ülesanne suhteliselt lihtne, siis võiks teha niiviisi, et me teeme ta korraga. Nüüd hakkame vaatama. Näete, siit selle murru nimetajast saab võtta kahe sulgud ette, siin pole teha midagi ning siin loomulikult on ruutude vahe valem, nii et näete, me võime siis kirjutada rahulikult, et 7 jagatud 2 korda a miinus 2, edasi miinus 3 jagatud a plus 2 ja lahutame 12 ning siia kirjutame siis a miinus 2 a plus 2. No või vastupidi, see järjekord üle tähtis. Nüüd ühine nimetaja. Ühiseks nimetajaks võtame sellise avaldise, mis jagub siis kõikide murdude nimetajatega. Nii et järelikult siis ühiseks nimetajaks peame võtma seekord siis ilmselt arvu 2 ja veel a miinus 2 korda a plus 2. Nüüd laiendajad. Laiendajasse läheb see, mida ei ole, siis murru nimetajas näete siin. Ei ole a plus 2, järelikult siia läheb siis a liita 2. Siin on nüüd a plus 2 olemas, aga ei ole 2a miinus 4. Näete, 2a miinus 4 tekib siit, jah. Kirjutame selle siia. Ja siin on olemas korrutis, aga puudu on 2. Nii et selle kahe kirjutame siis siia. Nüüd saame 7a-d pluss 14. Nüüd peab olema hästi tähelepanelik siin märkidega, näete, miinusmärk on siin ees, järelikult märgid muutuvad, miinus 6a-d, edasi pluss 12. Nüüd on vaja meil murrujoont pikendada, näete, et ei saa niimoodi teha, jah. Ja lõppu tuleb siis 24 ja see tuleb siis loomulikult miinusega, nii et miinus 24 ja võrdub. Nüüd loeme kokku, kui palju midagi siis üleval siin lugejas on. 7a miinus 6a on a, 14 ja 12 on meil ilusasti 26, 24 ära võtta, nii et jääb alles siis pluss 2. Ja nimetas täpselt kõik nii nagu on, aga me siin midagi muutma ei hakka. Nii et näete, a liita 2. Ja nüüd on siis näha, et a liita 2 ja a liita 2 taanduvad. Ja vastus on meil siis 1 jagatud 2 korda a miinus 2. Ja sellega ongi meil siis esimene avaldis lihtsustatud. Teise avaldise puhul kõigepealt märkame ilmselt seda, et vaadake nimetajas. Siin on m miinus 2 ja siin on 2 miinus m. Nüüd loomulikult ei ole eriti mõistlik võtta ühiseks nimetajaks m miinus 2 korda 2 miinus m. Lihtsalt see on tarbetu, sellepärast, et me ju tegelikult märkame ühte lihtsalt asja. Nimelt, m miinus 2 on täpselt sama, mis miinus 2 miinus m. Nii et ühe sõnaga saate aru, eks ole, et kui m miinus 2 on, siis selle võib asendada miinus 2 miinus m-iga, aga täpselt samamoodi näete, me võime teha, et 2 miinus m ja nüüd võtame miinus ühe sulgud ette, tuleb miinus m miinus 2. Mis tähendab omakorda nüüd seda, et selle nimetaja 2 miinus m asemele, me loomulikult kirjutame miinus m miinus 2. Ja tegelikult me kirjutame niiviisi, et m-2 kirjutame nimetajasse
ja selle miinuse muudame siin plussiks. Nii et selline asi on siis väga sagedane algebraliste avalduste puhul. Ja teeme see kord siis niiviisi, et teemegi selle murru lahutamise tehte siin ära kõigepealt. Nii et lahutame ära ühest murrust teise ja saadud tulemuse siis korrutame m-2. Kuigi see ülesanne on nii lihtne, et võiks ka tegelikult korraga teha. Aga teeme pikalt. Nii et ma kirjutan, näete, korra ümber, panen siia number 1, see tähendab, et esimene tehe. Märgin siia ka ära, esimene tehe ja siia teine tehe. Et kui nüüd eksami töös teete niimoodi, siis märkige ka siia peale või vasta ehk natuke kõrgemale. Esimene tehe, teine tehe ja kui hakkate lahendama, siis pange ka number 1. Nii et 2 jagatud m-2 ja lahutame siis. Loomulikult algul kirjutame täpselt nii nagu on, et me kohe midagi ei muuda. Nüüd meie kasutasime siin erinevaid värve, eksami töös loomulikult teete ühe värviga. Nüüd küsimus, kas peab seletama seda muutust. Ma arvan, et see seletamine on nii lihtne, et isegi eksami töö parandaja saab sellest aru, et ilmselt ei pea. Aga kui te seda väga soovite teha, siis loomulikult võite teha. Ja nüüd näete, m-2 on ühine nimetaja, ühenimeliste murdude liitmine, nii et m-2. 2 plus 3, 5. Ja võib punkti ka panna, midagi rohkem teha pole. Ja loomulikult näete nüüd teine tehe, tuleb siis selle esimese tehte tulemus, 5 jagatud m-2. Ja selle nüüd korrutame siis m-2. No loomulikult kirjalikult siin taandada ei tohi, sellepärast, et sellist tehet pole lihtsalt matemaatikas olemas. Küll võib seda peast teha, eks ole, ja vastuseks saame 5. Ja selle 5 me kirjutame rahuliku südamega nüüd siia ülesande lõppu ka, nii et kui on selline ülesanne näiteks eksami töös või kontrolli töös, siis ärge unustage seda, et ka ülesande lõppu tuleb vastus, nii et ei siis ei pruugi üldse hakata siit keegi vaatama, kui te olete vastuse juba siia pannud ja see on õige, et siis on arvata, et teil ongi see lahendus ka õige, kuigi loomulikult vaadatakse tavaliselt vähemalt vaadatakse ikka lahendus ka üle. Nüüd kolmandas ülesandes, näete, on juba natukene siin see lugu keerulisem. Esimese murruga pole üldse mingi probleeme, siin on näha kohe, et on tegemist ruutude vahevalemiga. Ja vaat nüüd tekib küsimus selles, et mida teha siis selle ruut 3 liikmega. Üldiselt need inimesed, kes on koolis käinud, teavad, et x ruut miinus 4x plus 4 ei ole mitte midagi muud kui siis x-2 sulgudise ruudus ja sellega on nagu meie ülesanne siin peaaegu poolelnist juba lõppenud, sellepärast, et näete, nüüd on vaja tõesti liite lahutada. Aga küsimus on vaid selles, et mida teha siis, kui te ei taipa seda, et x-ruut miinus 4x plus 4 on x-2 sulgudise ruudus. Vaat sel juhul tuleb see ruut 3 liiget tegurdada, sest näiteks ega alati siis kõik ruut 3 liikmed ei ole ju täis ruudud. Nii et sel juhul kirjutame siia välja, et x ruut miinus 4 x plus 4 võrdub, aga millega ta võrdub, seda me ei tea. Ruut 3 liikme tegurdamiseks on vaja lahendada ruut võrra. Nii et x ruut miinus 4 x plus 4 on 0 ja nüüd lahendame selle võrrandi siis taandatud ruut võrrandi lahendi valemiga pool sellest arvust 2. No vastupidise märgiga muidugi, jah, nii pool vastupidise märgiga. Ruut juur, kahe ruut on 4 ja vabaliige tuleb lahutada, nii et saame siis 2 plus miinus 0, mis tähendab seda, et x1 ja x2 on võrdsed ja võrduvad mõlemad siis 2. Ja lahendid tuleb kirjutada nüüd siia siis vastupidiste märkidega ja sulgud ette tuleb siis ruut liikme kordaja, aga see on praegu see juhul 1, nii et mingi probleemi siin ei teki. Nii et kirjutame lihtsalt siis näete x-2 korda x-2 ehk siis x-2 ruut. Nii et tegelikult tegime siin ikka üsna palju nüüd tühja tööd. See kõik on tegelikult ju põhikoolis juba õpitud, nii et seda me tegelikult peame teadma. Ja selle võima nüüd rahuliku südamega siit maha võtta, sest et vaevalt seda rohkem tarvis läheb. Nii et nägite ära, et selline asi on. Ja kustutan, nii et näete, võtan kõik selle siit teie rõõmuks maha, tekitame meile vaba vinda siia veidi ja hakkame nüüd vaatama, näete, nüüd
jätkan mitte lahendus siia järele kohe, vaid panen siia siis näete, et võrdub. Kõigepealt esimese murru jätame rahule. 2 jagatud x plus 2 liita x plus 3. Nii, ruutude vahe x miinus 2, x plus 2. Ja nüüd siis see tegurdamise tulemus ka siin 3x plus 1 on siis jagatud x ruut miinus 4x. Ai, nüüd ma kirjutasin küll valesti. Tahtsin kirjutada tegelikult siia, et see on siis nüüd x miinus 2 sulgudes ja ruudus. Ja? Nii, olgu. Nüüd ühine nimetaja. Ühiseks nimetaks läheb x liita 2 ja x miinus 2 ruut. No midagi muud siit on kõrite tarka teha ei ole. Nii et paneme siia kirja. X plus 2 x miinus 2 ruut. Ja nüüd laiendad jällegi. X plus 2 on olemas, järelikult x miinus 2 ruut tuleb siia. Laiendaks. Siin on olemas x plus 2, x miinus 2, aga 1 x miinus 2 on puudu, nii et kirjutame selle siia. Ja siin on puudu x plus 1, või vaan x plus 2, jah, eks ole. Nii et x plus 2 on puudu. Ja noh, nii võib jälle pikalt kirjutada, keegi ei keela kaks korda. Kõigepealt näete, paneme siis kirja x ruut miinus 4 x plus 4. Edasi plus märk. X ruut. Edasi lahutame 2x. Liidame 3x. Ja lahutame 6. Nüüd loomulikult vaadake, peab vahepeal siin murrujoon pikendama. Murrujoon sai otsa, aga sellega pidi olema nii, et see ei ole veel defitsiidiks muutunud, murrujoon pidi olema. Miinusmärk tähendab seda, et kõik märgitud vastu pidi 3x ruutu miinusega. Edasi siit tuleb siis 6x ja veel 1x miinusega, nii võtame kokku siis 7x miinusega ja 2 ka miinusega, jah. Ja võrdub. Nüüd tuleb meil siis päris palju siin tööd teha selle nimel, et saaks kokku loetud, sest vaadake, siit on veel näete sul omamata. Aga me võime selle ka peas teha. Siit saame 2x ruutu, siit tuleb 1 juurde on 3. Ja näete, 3 tükke miinusega, nii et ruutusid meil ei jää. Nüüd x-id. 8 miinusega. Siit tuleb 2 miinusega, on 10 miinusega. 3 plussiga. Järelikult on 7 miinusega. Ja veel 7 miinusega. Nii et kokku 14 tükki miinusega. Nii et miinus 14 x-i. Arvud. Siit tuleb 8. Nüüd vaatame rahulikult. 8, ja 6 maha. 2. Kahest kaks maha, midagi ei jää. Ja nüüd näete, jääb siis selline asi siia. X liita 2 ja x miinus 2 sulgudes ja ruudus. Ja see ongi meie ülesande lõpp vastus. Ja seda vastus enam kuugi nüüd eraldi kirjutama ei hakka, sellepärast me siit ju jätkasime, näete, eks ole. Nii et oleme siis selle ülesande ära teinud. Vaatame nüüd korra üle veel siis kõige kriitilisema koha. See on siis ilmselt siin. Et kui nüüd ei taipa, mida selle ruut kolmliikmega teha ja võtate siin need kolm avaldist kõik ühiseks nimetajaks, siis ütle mina nii, et head teed minna. Vaevalt selle avaldisega siis sel juhul hakkama saate. Nii et ühesõnaga jätke endale meelde, et ruut kolmliikmed tuleb tegurdada. Ja nüüd võime rahulikult võtta ka küsimärgi maha. Pole siin mingi küsimärk enam. Nii et kui teate peast, on väga hea, kui tea muidugi on kehvem lugu, sellepärast sel juhul kaotate aega ja peate selle ruut kolmliikme tegurdama, aga mõningatel juhtudel seda tulebki teha. Nii et selle ülesandega on meil siis seekord kõik. Uus ülesanne ja vaadake, näete, siin on nüüd üsna pikk sulgavaldis, mis tuleb jagada siis murruga, aga selle sulgavaldisega on nüüd lugu niivis, et küsimus jälle. Kas teeme kõik tehted korraga või teeme ära selle lahutamise ja seejärel sellest tulemusest, mis saame, lahutame siis viimase murru.
Ma soovitan praegu teha niiviisi, et teeme ära kõigepealt siis selle tehte, nii et tehe number 1, siis teeme ära selle tehte siit ja lõpuks jagame. Nii et loomulikult, kui te ise hakkate siin hiljem proovima näiteks, siis te võite ju teha hoopis teistmoodi. Nii et panen siis kirja, näete esimene tehe ja 3, 2a minus b lahutada 2 ja katud 2a plus b. Ja millega see siis võrdub? Ühine nimetaja. Aga ühise nimetaja leidmisel ei ole probleeme eriti sellepärast, et niikuinii tuleb võtta mõlemal tavaliselt. Mõlemal kaks liikmed. Nii et kirjutame rahulikult siia siis 2a minus b korda 2a plus b. Laiendajaks tuleb sinna siis esimesele murrule 2a liita b ja siia 2a miinus b. Nüüd korrutame, siis saame 6a plus 3b. Siit vaatame jällegi, et näete miinus märk, miinus 4a ja liita 2b. Loeme kokku, palju me midagi on. 6a-st võtame siis 4a-d ära ja 2a-d. Edasi siit saame siis 5b-d. Ja noh, selge on siin, näete, et tuleb siis 2a minus b, 2a plus b. Ja midagi muud üle ei jää, nii et või paneme siis 4a ruutu miinus b ruut. Nii et see võimalus on meil ka olemas. Nii et kirjutame siis 4a ruut miinus b ruut. No, nüüd esimene tehe on tehtud. Hakkame siis teist tehet tegema. Selle teise tehtega näete, tuleb siis sellest murrust. See murd ära lahutada. Nii et 2a liita 5b. Ja vaatame, mis siit siis saab. Tuleb 4a ruut miinus b ruut, jah. Nii, ja lahutame siis 1 jagatud 2a miinus 5b. Nii, 2a miinus 5b. Ühiseks nimetajaks tuleb võtta ilmselt mõlemad. Midagi muud üle ei jää, nii et 4a ruut miinus b ruut ja 2a miinus 5b. Laiendajaks, näete, esimese murru laiendajaks läheb see aval, siis ma hakkan seda isegi kirjutama. Nii et panen siis 2a plus 5b korda 2a siis miinus 5b, jah. Ja kui siin on 2a miinus 5b, järelikult tuleb laiendaks, siis siia ühe juurde näete see avaldis. 4a ruut miinus b ruut, nii et tuleb siis miinus, panen praegu sulgudesse, 4a ruut miinus b ruut. Noh, tundub, et asi läheb väga keeruliseks, aga õnneks ei lähe. Loomulikult siin nüüd korrutama ei hakka, nii et see oleks nüüd kõige jaburam tegu, mida üldse teha saaks, aga nagu öeldakse, ka inimvõimetel pole ju piire, nii et mõni ka korrutab, aga ma teil soovitan küll, et ärge hakkaks seda korrutama. 4a ruut miinus b ruut ja 2a miinus 5b. Loodame sellele, et midagi juhtub siin üleval lugejas head. Aga näete, see on ju ruutude vahe valem ja siit tuleb siis 4a ruut miinus 25b ruutu. Nii et 4a ruutu miinus 25b ruutu ja lahutame 4a ruutu ja liidame b ruutu, nii et plus b ruut. Nii, ja võrdub. Nüüd saame siin koondada, kohe päris uhkelt saame koondada. Meil isegi näeme seda, et a ruudud lausa koonduvad, nüüd need ei jää üldsegi alles. 24b ruutu jääb miinusega ja
Selle korrutise jätame ikka nii nagu on. 4a ruutu miinus b ruut korda 2a miinus 5b. Nüüd on meil sellega siis see teine tehe tehtud ja nüüd teeme selle kolmanda tehte. Peame siis selle pika avaldise siin näete jagama siis sellise murruga, mis tähendab seda, et kui me jagame murruga, siis tuleb ju korrutada pöördväärtusega, ehk siis tegelikult lihtsamalt nii ebakorrektselt öeldes see nimetaja, mis siin on, läheb siis lugejaks ja vastupidi. Nii et me võime tegelikult panna juba siis ühe tehtena ka kirja, et miinus 24 b ruutu ja nimetaja jääb siin nii nagu on, nii et 4a ruut miinus b ruut 2a miinus 5b. Ja kui me selle korrutame, näete, nüüd 4a ruut miinus b ruuduga, selle ma kirjutan siia lugejasse, siis nüüd 4a ruut miinus b ruut ja b ruut tuleb nimetajasse, siis me märkame loomulikult seda, et näete, siin saab taanduda, siin tuleb ühe tasemele kirjutada, nii et 1 ja 1, edasi b ruudud taanduvad 1 ja 1. Ja nüüd peab alati olema hästi tähelepanelik vaadates, et mis meil lõpuks siis alles jäi, et meil selles maha tõmbamise rägastikus ei unustaks midagi ära. Selge on see, et miinus 24 jääb alles, nii et miinus 24, rohkem ei jää tõesti midagi, ja 2a miinus 5b. Nii, 2a miinus 5b. Ja nüüd, kui on väga suur soov see miinus siin ära kaotada, siis on täiesti võimalus olemas. Vaatame, võtame siit miinus ühe sulgud ette. Järelikult tuleb 5b miinus 2a. Nii, 5b miinus 2a. Ja kui me otsime siit miinuse sulgud ette, siis näete, miinus ja miinus on alt plussi, nii et me võime panna ka sellise vastuse. 24 jagatud siis 5b miinus 2a. Ja selle kirjutame nüüd vastuseks, nii et järelikult näete, paneme siis lõpp vastuse. 24 tuleb siis jagada 5b miinus 2a. Ja sellega on meil selle ülesande lahendus või õigemini siis lahendamine lõppenud. Näete, tööd oli päris palju, peab olema tähelepanelik, et ei märkidega ei eksiks. Ja loomulikult mõnes kohas me tegime siin natukene ratsionaalselt, et me ei hakanud siin kõik asja siis otse läbi tegema, no kõiki nimetajad ka siia kirjutanud või ütleme niimoodi. Nii et see 19. minuti jutt läheb maha nüüd. Nüüd selle ülesande puhul, jah, mingisugust trikitamist eriti nagu endal lubada ei saa. Näete, on üks sulg ja on teine sulg, aga no siin jah, näete, on veel siis kuubid juba sees ja loomulikult ka veel negatiivne astme näitaja, nii et siin on siis peaaegu bingo. Hakkame siis niiviisi seda ülesannet lahendama, et kõigepealt siis lihtsustame esimese sulu, et midagi targemat jällegi siin teha ei ole. Vaata, mis siit tuleb, nii et b jagatud a, võtame siit sulgud ette, siis kui me võtame a sulgud ette, jääb a plus b sulgudesse, nii et me ei hakka siin mitu korda ümber kirjutama. A sulgud ette, a liita b, lahutada b miinus a ja näete, siit võtame b sulgud ette, jääb b plus a, aga b plus a on sama, mis a plus b, nii et järjekord pole tähtis. Ja ühiseks nimetajaks, kuna meil tegemist on lahutamise tehtega, siis a ja b tuleb võtta ning a liita b, nii et ab, a plus b. Nüüd laiendajad siis näete siit, esimese muru laiendajaks tuleb siis loomulikult b, kuna see on parasti puudu, ja siia tuleb siis a. Nüüd b ruut miinus, ja vaadake, me võime hakata ju kohe korrutama, b kord a ehk a b tuleb miinusega ja a ruut näete tuleb siit miinusega, ees on miinus, tuleb plussiga, nii pluss a ruut. Nüüd korra paneme pausi, siit mõtleme, mis siin, vaadake, mis see tekis.
Kangesti nagu meenutab valemit, aga ei ole valem ka, sellepärast vaadake, valem oleks sel juhul, kui siin oleks kaks. Nii et nüüd peame natukene siin olema nutused, sellepärast, et näete, valemit ikka ei ole. Aga no, elame üle. Võtame nüüd teise murru. Loomulikult me siin see astmenäitaja miinus üks ei tähenda nüüd seda, et me siin kohe suure hooga keerame murrud kummuli ja oleme kangesti õnnelikud, et siis me oleme kõik ära rikkunud. Ja? Nii et kõigepealt võtame, teeme selle sisuga siin asjad korda. Vaata, mis seal sees on, murdu siin selle sulgude sees. Võtame siit B sulgud ette, jääb B ruut miinus A ruut. Ehk B miinus A, B pluss A. Nii et teeme mitu asja korraga ja kui nüüd ei saanud aru, et kuidas see tekis, siis räägin igaks juhuks korra veel. B võtame sulgud ette, tuleb siia. Ja siia jääb B ruut miinus A ruut, aga B ruut miinus A ruut on valem. B miinus A, B pluss A. Nüüd peaks olema korras, jah? Plus 1 jagatud A pluss B. Ühiseks nimetajaks võtame tervikuna kõik siit, midagi välja jätta pole. Nii et B korda B miinus A, B pluss A. Loomulikult laiendan siin üks, seda me ei kirjuta, nii et tuleb A ruut. Ja mis on siis siin laiendajaks, näete? B ruut miinus A B. Vot need kaks tegurit lähevad siia laiendajaks. Aga kui me peast juba ära korrutame, siis paneme nii, et B ruut miinus AB. Nüüd, meil oli tarvis võtta see tulemus, näete, astmesse miinus 1. Nii et ühe sõnaga ma panen selle siiski see kirja ka. Nii et A ruut plus B ruut miinus AB. Ja jällegi näete, seal ei korruta B miinus A, B pluss A ja kõik see astmes miinus 1 ei ole mitte midagi muud, kui nimetaja näete, tuleb siia nüüd siis B, B miinus A, B pluss A ja A ruut plus B ruut miinus A, B. Nüüd vaadake, me peame siis näete, meil on esimese tehte tulemus on siin ja näete, see teine sulg on nüüd siis siin, peame nüüd korrutama, et neljas tehe. Aga ilmselt juba te märkate, et nüüd hakkab midagi head jällegi juhtuma. Nii et B ruut miinus AB pluss A ruut AB A plus B ja selle ma korrutan, näete nüüd siis selle murruga. Ma võin ka ühe murrujoone peale panna, kohe panna, aga hea küll. B, B miinus A, B plus A ja A ruut plus B ruut miinus A, B. Nüüd teeme natuke mõne tehte peast. Kirjalikult me teha ei saa. Näete, kui ma paneksin siia ümber nüüd sulud ja oleks pannud ühe murrujoone, siis tegelikult see kolm liige ja see kolm liige on täpselt sama asi, need taanduvad. Edasi A plus B ja A plus B ka taanduvad. Jääb alles, näete, muide B-d ka veel taanduvad, eks ole? Nii et tegelikult jääb alles ainult B miinus A siia. Nii et B miinus A. Ja nüüd vaatame selle suure taandamise tulemusena. Tuleb välja, et peale A ei jäägi mitte midagi siia alles. Nii et näete, oleme teinud küll hästi suure murrujoone, aga peaaegu tarbetult. Nii et näete, päris ilus ja lühike vastus. Nii et kui te nüüd tahate seda asja veel vaadata, et kuidas see midagi tekis, siis pange video pausi peale või siis kerige tagasi ja saate vaadata. Viimase ülesande puhul kõigepealt kandilised sulud tähendab seda, et me peame siis tegema ära tehted siin, näete, siin on meil ümarsulud, nii et meil on päris palju siin nikerdamist selle asjaga, aga midagi muud üle ei jää. Nii et paneme siis kirja kõigepealt, näete, et A ruut
miinus B ruut. Siin loomulikult korrutisena kirja panna vist eriti mõtet ei ole, nii et AB miinus 1 jagatud A plus Bga. Ja vaadake, näete, siin tuleb ühiseks nimetajaks AB. Ja kuna nüüd AB võtsime ühiseks nimetajaks, siis laiendaks tuleb siia A, nii et järelikult tuleb siia siis A kuup ja lahutada B kuup. Nüüd midagi paremat siin ei ole teha, nii et võtame siis, näete, paneme võrduse ja hakkame vaatama, et mis siis saab. Kõigepealt näete, A kuup minus B kuup jääb siia. Teen korraks selle murujoone siiski lühemaks, mul ei ole nii pikka hetkel vaja. Nii et nüüd peab olema tähelepanelikul siin, et me midagi siin maha ei maga ja valesti ei tee. Nii et AB miinus siis A kuup miinus B kuup ja A plus B AB. Nüüd lahutamise tehe jällegi. Ühiseks nimetaks A plus B korda AB. Laiendaks tuleb siia A plus B. Nii et järelikult näete, panen kirja siis A ruut miinus B ruut A liita B. Ja lahutame. Lahutame A kuubi ja liidame B kuubi. Nii et näete, see miinusmärk nüüd hakkas seal tööle ja hakkame vaatama, mis siis juhtub. Muru nimetajat ei torgi, las ta olla rõõmsalt seal A plus B AB. Nüüd näete A minus või A ruut minus B ruut A plus B. Ilmselt oleks vist kaval siin hakata nii korrutama, siis midagi õnnestub äkki koondada. Nii, A kuup. Edasi A ruut B plussiga, siis AB ruut miinusega ja B kuup tuleb siis ilmselt miinusega. Ja nüüd näete miinus A kuup ja liidame B kuubi, aga nende eluiga on siin muru lugejas küll väga lühike, sellepärast, et näete, kui me hakkame koondama, siis A kuubid lähevad koju ära kohe ja sama kurb lugu ootab ka ees B kuupi, need neid ei jää alles. Ja loomulikult me saame nüüd teha niiviisi, et võtame A korda B sulgud ette. Nii et A, B sulgud ette, siit jääb alles A ja siit jääb alles B. Ja näete A plus B, AB. Panen selle A korda B siia esimeseks ja A plus B. Nüüd on näha, et A taanduvad, B taanduvad, jääb A miinus B jagatud A liita Bga. Ja kui ma nüüd selle tulemuse pean siis korrutama, nüüd näed, või vabandust, jagan selle teise murruga, siis mul on väga raske vastu vaielda, et ma seda teha ei taha, tahan ikka ja teengi. Nii et A miinus B jagan siis A liita Bga ja edasi. Edasi ei saagi rohkem midagi, kui näete, jagame B minus A jagatud A-ga. Ja nüüd esimene murd jääb täpselt nii nagu on. A lugejasse, B minus A nimetajasse. Ja nüüd on siis see koht, et tihti peale magatakse maha siin, et see võimalus, et saab taanduda. Ja saabki, näete. B minus A ja A minus B saab vabalt taanduda. Siia jääb 1 ja siia miinus 1. Miinus 1 jääb sellepärast, et näete, nendel kahel avaldisel on täpselt vastupidised märgid. Nii et lõppvastus on miinus A jagatud A plus Bga. Ja ratsionaalavaldiste lihtsustamise teema oleme sellega ühtlasi lõpetanud. Loomulikult selleks, et saada eksamil veidi rohkem kui 23 punkti, on vaja tublisti harjutada,
aga ma julgen väita, et kui nüüd sellisel tasemel ülesandete vasaku käega suudate teha, et siis ka eksamil sarnas ülesande kätte ei jää. Nii et olge tublid, sööge õunu, ärge haigeks jääge ja kohtumiseni!